guys, welcome back to my channel. नोंथांमोनखौ आंनि YouTube चेनेलाव फिन बरायफिनबाय। दिनै जोंनि गामियाव मोनसे बार्थडे दं। बे बार्थडेआव आं थांनो नागिरदों। नोंथांमोना दिनैनि जा स्पेशल बार्थडे पार्टीखौ नोंथांमोननो दिन्थिलांगोन। नोंथांमोना बे भिडिअ गेजेरजों नुलांगोन। बिदिब्ला जागायनोसै भिडिअखौ। बेफोर बिदिबा थौदो साइकेलजों थांनोसै। हेलौ हा Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Không liều vẫn nở hả? Giờ phải liền không là nương thằng đơn đừng đi đi vào Ren quá. Để ra với thằng này Mà không ơi. Mà năm lý. Pushi. Boro. Pushi. Mình làm lagi kalau masih ni aku cendek. Pushi boro. Pushi apa sih maksudnya? Pushi apa sih lah nih Ustaz. बिथाङा बिफा बार्थडे गार्लनि बिफा बिथाङा बाय ओंखाम wah Badi जानो फैदों ना नोंथांमोना Dislike mana? Dislike. bisa dislike जायो नामा bisa dislike जायो निसाया Oh, dislike deh sih ya. Bener dislike. नङा मा होनो बियो Mana bro बियो साबस्क्राइब खालामनायसो जायो लाइक खालामनाय बियो नोंबो बार्थडे गार्ल नामा Angsa. हा मोखां नायनो Hello guys, नै जों दा थरायना खुसि बर'नि जोनोम साननि जों नैया मा होनो बेखौ पायंखाम जानो लादों ओंखायनो लोगोस जुदि गाव गाव जानो गोसो दंब्ला एसे गाव गावनि जोनोम सानखौ फालिनानै गाव जानो सोलोंदो थेंक इउ जोबोद साबायखर नोंथांनिसिम नैबे आंनि बाहागोआ
मोजां sini ya. Sabsin nasta bide. Gobar jagasini. Sangkam sa. Ini pujiya. Bisa lihat rekos wajar nama. Ah, ikur wajar deh. Saya dapat lihat nih. Bara jalan itu masih dah. Sir neng, sir. Jelas sir. Anda mansai. Sini menang. Mabi. Dan dia mana thay Mana? nak macam mana? Nah, macam kan saya nama. Oh, Ah, mundur salah. ada. Mana saya nama? Maki kerja bi tu lah. Bermaki kerja. Mana zakan? Mana kan? Right. Mana? Zakan sangat baik raja Farah. Beri apel hor. Hor madu hor tu. Wah malai. Kek grande kek. Maka bida geza. Geza beta. कैसा है भाई? अच्छे है ना? मीठा वाला इसको क्या बोलते हैं? पाई हांगसिन बा एखान निन्नो ने जबेंजरा के जानाय सोलि बुदो इना सिनेमा जुबाखै नामा बिदा लानोसै नोंनियालाय मा खबर नामालै दा 10 मिनिट नामा बा जारे फैसा फैखो दे Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Đừng chúng chi này kia rồi. Xe thằng này xe. À thằng. Chẳng giang bay. Lama sih Sofian lagi for. Jadi lah di video ku channel dan selesai. Jadi balik ke next video.